Witz Nummer 140, Um Pissoir. Wärend der Paus vun engem Theaterstéck ginn zwee Männer op de Pissoir. Nawell e schéint Stéck! seet deen een. Kuckt wann ech glift op är Säit! seet deen aneren. Witz Nummer 141, Beim Zänndokter. Monsieur, et deet mer leed, mee ech muss iech deen Zant do rappen, seet den Zänndokter zum Patient. A wat kascht mech dat? 70 Euro. Wat? 70 Euro fir zwou Minutten Aarbecht? Dir sidd awer schéi culottéiert. Also wann der drop haalt, et kann och vill méi laang daueren. Witz Nummer 142, Um Kouflapp. Zwou Mécke sëtzen op engem Kouflapp. Hei fänkt déi eng u mat fuerzen. Oh nee, dat do ass zwar degueulass, dach net wärend dem Iessen. Witz Nummer 143, Jonk a verléift. Nom Kino féiert e jonke Borscht seng Frëndin nees heem. Du däerfs mer e Kuss ginn, seet d'Meedchen, mee dono muss ech der eng klaken, well mäi Papp steet hannert der Fënster a kuckt eis no. Witz Nummer 144, Héije Besuch doheem. Hëllefs du denger Mamm dann och ëmmer schéi brav? huet d'Tatta dat klengt Meedche gefrot. Ah jo, all Kéiers wann s du bis fort bass, muss ech der Mamma hëllefen dat sëlwert Läffelsgeschier nozezielen. Witz Nummer 145, En Auto. Zwou Nopesche schnëssen iwwert hir Kanner. Zënter datt eise Bouf säin eegen Auto huet, ass en ëmmer vill méi fréi an der Schoul. Fir datt en nëmmen net den Ufank vum Cours verpasst? Neen, fir datt en nach eng Parkplaz fënnt. Witz Nummer 146, Op der Douane. E Bauer gëtt mat sengem Camion op der Douane ugehal. An, hutt der eppes ze deklaréieren? Neen, ech hunn näischt ze deklaréieren. Den Douanier geet ronderëm de Camion, mécht déi hënnescht Dier op a gesäit do eng lieweg Kou stoen, déi op der lénkser a rietser Säit e Stéck Brout pechen huet. A wat ass dat doten dann? Sot, Lauschtert mol, dir sidd awer schéi kriddeleg, däerf ech elo mol scho keng Hame Schmier méi mathuelen? Witz Nummer 147, 100 Prozent. D'Motto vun engem Student, Gëff ëmmer 100 Prozent op der Aarbecht, also 25 Prozent méindes, 25 Prozent dënschdes, 25 Prozent mëttwochs, 15 Prozent donneschdes, 10 Prozent freides. Witz Nummer 148, E Mathésbuch. Wat seet de Schüler zum Mathésbuch, dat grad am Kamäin verbrennt? De Problem ass geléist. Witz Nummer 149, Dee klengen Ënnerscheed. Zwee Maansleit ënnerhale sech. So, hues de schonns héieren, de Steve huet eng nei Frëndin. Ass et e flott? Zwee Fraleit ënnerhale sech. So, hues de schonns héieren, d'Jessica huet en neie Kolleeg. An, wou schafft en?